Và số đây này dân dân chủ đạo video mọi ní về bọn chụp mũi nâng video thì bổng bội đã nhầm xuống bắt đầu từ lời ca pra the simple present tense và nó không video muốn nhưng mà hiện bạn riêng hơi tại trong chụp mũi nâng ca pra viết hay nó không ní khi nhầm biên chia của tê họ là ngày chụp biên chia của tê họ để ai ở dương khả năng giữa khả năng chụp bác vẽ bọn chụp mũi nâng present simple okแต่ต้องช่วยมือหน่อยว่าเดี๋ยวยังบานเรียน present simple ยังปราสำหรับ fact ที่มวยคือ routine action ที่ปีสำหรับ fact การเปิดนั่นไงโอเคจังส่งอ่าน paragraph นี้ทั้งออกนี่มันก็ต้อง paragraph กันกรอบมันก็ต้อง clear กันกรอบนั่นคือยังลงคืนสับแต่จี present simple ต่างหากนั่นไงไอ้ present simple นั่นคือเวียปราดำไปเป็นแจกปีទី1ជា routine action របស់គាត់ទី2គឺជា fact គឺជាការពិតរបស់គាត់អូខេអញ្ចឹងសូមអានទាំងអស់គ្នា Mr. Lee is a bus driver. Every day he get up at 7 a.m. and prepare for his day. He showers, eats his breakfast and puts on his uniform. His wife drives him to the station, where he checks in with his supervisor. Then he gets on bus 405 and starts the engine. He pulls out of the parking lot and begins his route. At his first stop, he picked up Mrs. Miller, who lives in a red house on the corner of Main Street and 7th Avenue. She worked at the post office and has to be worked by 9. At the next stop, the ballet twin get on the bus. They attend class at Bayside Elementary. More children get on at the next 3 stops, and they ride until the bus reaches their school. Mr. Lee enjoys seeing the kids every day and is happy to see them again in the afternoon when he drives them safely back home. Okay, chẳng những khơi paragraph này cứ sắp tại chỉ present simple đó nó còn nè. Hãy để bạn như đăng tại vị trí present simple để sai những cái định sắp ở phía nó còn bây giờ là cả base form rồi có s form. Nè hay cả pra bảo vệ cái nó còn vùng càng pi nắng tí mũi cứ routine tí pi cứ fact trong số một thì học là thế là Mr. Lee is a bus driver nè Mr. Lee cứ trên nè và làm còng cho nên cứ bằng hành pi cả bật fact okay every day he get up at 7 a.m. rồi ngày có còng nó bằng bật pi bật cho nên cứ cái này chỉ routine đó quá thì tụm lọp quá nên mình chỉ tụm lọp quá còng nó bằng bật pi đi rồi ngày and prepare for his day ហើយគាត់ក៏រៀបចំរៀបខ្លួនសម្រាប់ថ្ងៃធ្វើការរបស់គាត់ He shower eat his breakfast and put on his uniform គាត់ងូតទឹកញ៉ាំអាហារពេលព្រឹកហើយស្លៀកពាក់ឯកសណ្ឋាននេះគឺជាទម្លាប់របស់គាត់ដែលគាត់ធ្វើរៀងរាល់ថ្ងៃដល់ពេលព្រឹកហ្នឹង His wife drive him to the station នេះក៏ routine ដែរមានថាជាទម្លាប់គឺប្រពន្ធគាត់ហ្នឹងដប់គាត់ទៅស្ថានីយ៍ where he check in with his supervisor នេះ check in ទៀតហើយកន្លែងដែលគាត់ចុះឈ្មោះចូលធ្វើការជាមួយនឹង supervisor របស់គាត់អាហ្នឹងគឺជា routine របស់គាត់ទៀតជាទម្លាប់ជាការពិតណា then he get on the bus បន្ទាប់មកគាត់ឡើងឡានលេខប៉ុណ្ណឹងលេខ405 and start the engine ជាទម្លាប់របស់គាត់ទៀតហើយមានតែជាបន្ទាប់មកគឺទៅនេះគាត់ឡើងឡានទៅហើយគាត់បច្ចេកម៉ាស៊ីន
he pulled out of the parking lot គាត់ចេញពីកន្លែងចតរថយន្តហើយចាប់ផ្ដើមបើកទៅតាមផ្លូវរបស់គាត់នេះឃើញទេហ្នឹងហើយជា routine របស់គាត់ at his first stop he picked up Mrs. Miller នៅកន្លែង stop ទី1គាត់បានឈប់យកអ្នកស្រី Miller who live in a red house នេះគឺ fact ណាដែលរស់នៅផ្ទះពណ៌ក្រហមនៅកាច់ជ្រុងផ្លូវ Main Street ហើយនឹង 7 Avenue she worked at the post office នេះគាត់ធ្វើការនៅនឹងនេះគឺ fact and has to be worked by 9នេះ fact ដែរគាត់ត្រូវការធ្វើគាត់ត្រូវការទៅដល់ហើយទៅការ9 at the next stop the Bartlett twin get on គឺដល់ stop ទី2 stop បន្ទាប់គឺ Bartlett twin ឡើងក្រុងហ្នឹងជាទម្លាប់របស់គាត់មិនទម្លាប់របស់ twin ហ្នឹង they attend class at Bayside Element គាត់ចូលរៀននៅ Bayside Elementary សាលាបឋមអញ្ចឹងនេះគឺជា fact more children get on the next 3 stop អញ្ចឹង subject ក្រៅពីហ្នឹងគឺគាត់ឡើងជិះនៅ stop ទី3បន្ទាប់ពីទី1ទី2ណាជា routine and they ride until the bus reach the school okay ហើយគាត់បើករហូតដល់ពួកគេជិះរហូតដល់ឡានក្រុងដល់សាលារបស់គេជាទម្លាប់អត់ចុះទេនៅលើហ្នឹង Mr. Lee enjoy seeing the kid every day គាត់សប្បាយចិត្តក្នុងការឃើញក្មេងៗរាល់ថ្ងៃហើយ happy to see them again in afternoon when he drive them safely home okay អញ្ចឹងនៅក្នុង clear មក clear ហ្នឹងគឺប្រយោគមានច្រើនណាអញ្ចឹងប្រយោគទាំងអស់ហ្នឹងគឺសុទ្ធតែជា present simple ទាំងអស់ហើយយើងប្រើដើម្បី describe អំពី routine action ហើយហ្នឹងមួយទៀតគឺតកតងជាមួយនឹង fact អូខេអញ្ចឹងសូមមើលលំហាត់របស់យើងនៅក្នុងនេះគឺ tell whether the present tense is appropriate in the following sentence គេថាប្រាប់ថាតើនៅក្នុងប្រយោគខាងក្រោមនេះគឺវាត្រឹមត្រូវអត់ Yesterday I go to Washington អញ្ចឹងគឺប្រយោគនេះគឺត្រូវអត់ correct ឬក៏ incorrect យើងមើលណាអញ្ចឹងមានឃើញនៅក្នុងនេះគឺមិនមែនជា present simple ទេដោយសារវាមានពាក្យ yesterday អញ្ចឹងគឺកន្លែងហ្នឹងគឺខុសមួយហើយអញ្ចឹងមានថាប្រយោគនេះគឺអត់ត្រូវទេ incorrect Every day Mrs. Johnson clean his living room រាល់ថ្ងៃ Johnson សម្អាតបន្ទប់គេងរបស់គាត់អញ្ចឹងប្រយោគនេះគឺវាគឺត្រឹមត្រូវដោយសារតែវាជា simple present as form ហើយបង្ហាញអំពី repeated action they usually take the bus to the office អញ្ចឹងប្រយោគនេះគឺក៏ត្រឹមត្រូវដែរហ្នឹងហើយដោយសារវាជា present simple បង្ហាញអំពី repeated action right now Susan eat her breakfast right now Susan គឺញ៉ាំអាហារពេលព្រឹករបស់គាត់អញ្ចឹងអានេះក៏ត្រឹមត្រូវដែរ Melinda is happy and Harry work in the bank អញ្ចឹងគឺគាត់ទាំងពីរនាក់ធ្វើការនៅធនាគារអញ្ចឹងគឺមានន័យថាក៏ត្រឹមត្រូវដែរវាខុសតែមួយទេអូខេអញ្ចឹងយើងឃើញហើយនេះគឺជាលំហាត់ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹង present simple អូខេកន្លែងនេះសំខាន់មែនតើ common mistake with the simple present tense កំហុសដែលជាទូទៅគឺកើតឡើងនៅក្នុងពេលដែលយើងបង្កើត present simple ទី1កំហុសទី1ដែលយើងតែងតែជួបនោះគឺ not using s form with singular subject គឺអត់ប្រើ s form ជាមួយនឹងប្រធានឯកវចនៈមានថាយើងអត់បានចាប់អារម្មណ៍នឹងប្រធានណាឯកវចនៈក៏អញ្ចឹង plural ក៏អញ្ចឹង I ក៏អញ្ចឹង he ក៏អញ្ចឹង she ក៏អញ្ចឹងនឹងអត់ទាំងទេឧទាហរណ៍ថា Jack likes Chinese food អាហ្នឹងត្រឹមត្រូវមិនអាចថា Jack like អត់មាន s ទេណាយើងមើលប្រធាន Jack ទី2 using simple present tense when another tense is required គេឲ្យគេថាយើងប្រើ present simple នៅពេលដែលមានការមួយផ្សេងទៀតកើតឡើងអាហ្នឹងក៏យើងពេលវេលាមួយទៀតវាបានកើតឡើងហើយអាហ្នឹងក៏វាអត់ដឹងដែរ The last night I watched
television for 2 hours. Last night I watched. Chắc là về last night. Xong last night គឺយើងអតីតកាលហើយអញ្ចឹងយើងអាចប្រើ present simple ហើយយើងត្រូវប្រើ past simple វិញម្ដងយើងអាច like watch ទេគឺ watch មាន ed បានត្រឹមត្រូវណាហ្នឹងអញ្ចឹងកំហុសខ្លះគឺយើងដឹងតែ simple ដល់រហូតពេលណាក៏ present simple ពេលណាក៏ present simple ប៉ុន្តែយើងមើលផង last night នេះវាកើតឡើងហើយការប្រយុទ្ធមិញអញ្ចឹងវាត្រូវតែជា past tense អូខេយើងចូលដល់ conversation practice ការអនុវត្តទៅលើសន្ទនារបស់យើងគេឲ្យយើង practice telling your partner or classmate about your daily activity អូខេគេឲ្យយើងប្រាប់ដៃគូរបស់យើងឬក៏មិត្តរួមថ្នាក់របស់យើងអំពីសកម្មភាពប្រចាំថ្ងៃរបស់យើងអូខេយើងអាចប្រាប់គាត់បាន every day I get up at អានឹងប្រាប់គេមកយើងជារៀងរាល់ថ្ងៃយើងក្រោកពីគេងនៅម៉ោងណាat 8 at 6 at 5 at 7អានឹងស្អីលេងយើងណាយើងអាចបង្កើតមក then I eat my breakfast បន្ទាប់មកខ្ញុំញ៉ាំអាហារពេលព្រឹក I go to work ឬក៏ I go to class at ខ្ញុំទៅរៀនម៉ោងណាខ្ញុំដាក់ម៉ោងមក I usually finish work at ឬក៏ finish class at ម៉ោងណាខ្ញុំចប់បញ្ចប់ធ្វើការឬក៏បញ្ចប់ថ្នាក់នៅម៉ោងណា In the evening I like to watch television I always go to bed at 10 a.m. 10 p.m. អូខេអញ្ចឹងយើងអាចប្រាប់ពីទម្លាប់របស់យើងអាចប្រាប់ពី daily activity របស់យើងទៅឲ្យមិត្តភក្តិរបស់យើងដោយប្រើ present simple បាទអូខេនៅក្នុងនេះគឺយើងអាចប្រើ clear គំរូនេះដើម្បីសួរដៃគូរបស់យើងអំពីទម្លាប់របស់គាត់ប្រចាំថ្ងៃយើងអាចសួរបាន Where do you work? I work at Penny. When do you usually start work? At 9. What do you do after class? I play soccer with my friend. Sometimes I go shopping with my friend, with my mom. Okay, អាហ្នឹងគឺជាអ្វីដែលយើងអាចយកទៅអនុវត្តបានដោយសារយើងអាចសួរសន្ទនាជាមួយមិត្តភក្តិយើងពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងសកម្មភាពប្រចាំថ្ងៃរបស់យើងឬក៏ហើយនឹងរបស់គាត់អូខេនៅក្នុងនេះគឺ talk about someone else daily activity យើងអាចក្រៅពីយើងនិយាយពី activity របស់យើងអាចនិយាយពីទម្លាប់របស់អ្នកដទៃបានប៉ុន្តែកុំភ្លេចផងណាយើងនៅក្នុងនេះគឺយើងត្រូវប្រើ s form ផងបើសិនបើប្រធានហ្នឹងគឺជាបរិបទទី3ឯកវចនៈប្រធានថាទៅជា Tira usually gets up okay ឃើញ gets then she takes a shower and brushes her teeth ឃើញយើងប្រើ s form Corey and Lori are twins they live in they live at mean as on they ride the bus to school every day okay នឹងអញ្ចឹងនេះយើងអាចនិយាយពីអ្នកណាផ្សេងទម្លាប់ពីអ្នកណាផ្សេងបានដោយប្រើប្រភពប្រើ present simple ដូចគ្នាបានដូចគ្នាណាអូខេអញ្ចឹងយើងអាចរៀនបង្កើតប្រយោគរៀនរៀបរាប់ពី activity របស់យើង daily activity របស់យើងដោយប្រើ present simple អូខេដោយសារ present simple វាមានសារៈសំខាន់មែនទែននៅក្នុងការប្រើប្រាស់ប្រចាំថ្ងៃអូខេខ្ញុំសូមបញ្ចប់វីដេអូរបស់យើង